бүгін осындай арыстандардың марғауларына ат қою Абадан бұйырды Абадандарға. Бұған ең бірінші аттаңдаған кезде екі мәселені ойға түйдік. Біріншіден ол символикасы, яғни болашақта да бұл атты естіген кезде бірдеңке білдіріп тұрсын деген ой болды. Екіншісі ол әдемі естілгенде қатты маңызды болды. Соған орай біз жаңағы осы арыстандар мекендейтін Африка мемлекеттерінде суахили деген тілде сөйлеседі халық. Сол тілде шири, ишилини, яғни қызының аты 20 деген сөзді білдіретін болса мағынаны, ал тано деген ол 5 деген сөзді білдіреді. Яғни биыл біздің тәуелсіздігіміздің 25 жылына орай бізге осындай керемет сыйлық бұйырыпты. Сол сыйлықты ертең болашақта да атын атаған кезде есімізге осындай бір керемет жылды, керемет уақытты еске түсіретіндей болып есте қалатын ат болсын деген ниет болды. Соған орай шири және тано.